Speaker. I want to be a spiritual teacher. That's what I'm craving for. I want to teach. I don't want ukufanisa impilo zabantu. Nezabanye, uku-compare, ugxeke. Not nezabantu necessarily or mhlambe nento engaphefumliyo. Friction. You see uba ama-motivational speakers bazawufanisa impilo yomntu necephe, bafanisa Fanisa impilo impilo yakho yomntu. ne-The Matrix movie. Can you imagine? No, kufuneka ndikuxelele uba, mfethu, in order for you uba ukwazi uba wenze u-one and two and three, become present. How to become present? You endure into the moment as it is without judging it of how it is supposed to be. Just get into it as it is. Forget of wena ubucinga ba kuzokwenza into ethile. No, yeke leyo. It's about what it is now. I'm so sorry. Be This is into my it. throat. I'm sorry. I need to say this because I wonder what's that. Sorry. I'm sorry. Yeah. Be in a presence, guys, when you having sex. Be Ungacingi present. Be iingxaki into it. zakho nezikoloto zakho Be because into it. izawuwa. Be Xa ikhala ifowuni ungayiphenduli. Be in a moment. Be into present. it because you're gonna miss this moment and this moment will be no longer there by that time. Yabo, just be fully I'm sorry, I there. had to say it. I'm sorry. Just be fully there, but that's reality, even though like perhaps ke umzekelo ubeke ngayo, but that's real. Be there, be fully there. You're gonna miss that. Uzothi soyamfonela ngokathi faka yokuza, ube ungenayo yokuza Acinga uba because manje undirobhile. yabo, Andiphinde. Because wena you couldn't be present enough to enjoy that, yabo. Uthe uyenza le nto wabucinga ezinye izinto, yabo. I love this. Yabo, wabunomfanekiso womnye umntu, wangabi nawo walo mfanekiso walo mntu, wangabi nalo mfanekiso walo mntu phambi kwakho, yabo. Sorry. Kanti uBeyonce awuzumfowunele. You're not gonna get Beyonce. I'm so Yabo, you're not gonna get Beyonce. Now kunomthandazo, be This is so cool. Be with nomthandazo. Nakho nomthandazo wakho, be with nomthandazo, wanele, yabo. Another thing is I'm that sorry I had to make this example because that's a reality of life yethu and other people are not comfortable with talking about izinto ezinjalo. But thank you for that moment. Yokuba undi-allow uba Yeah, because I mean, like, there's even a chapter here where I'm talking of that in terms of the gift of enoughness. Yanela. Yanela. Oh, Yanela. sikhuliswe kanjalo kodwa Yabo. nasemakhaya, uyakhumbula? Yeah. Kuthiwa yonela yile nto oyifumanayo apha ekhaya. Yeah, yonela yile nto unayo. Yabo? Love that. Because awuyazi futhi okokuqala uba lowa anayo uyifumene kanjani. Awuyazi uba aze abe unguBeyonce, what happened. You guys So understand? wena understand unomthandazo lo wakho uphambi kwakho, yabo, endure into her fully, be it. present, yeah. Love it. Now tell me. I didn't know actually, yazi uba ingathi ingafundiseka lula with those kind of examples, And but trust it me, makes point. Trust me, people love talking about this, but bayoyika bona ukuyithetha, bayathanda uyimamela kodwa bafuni ukuthetha And ngayo. I think it's what actually gonna make them, it's what actually, guys, gonna make you to get the book xa sibeka with these examples and Yes, stuff. definitely, Because definitely. actually that's the truth. The truth is be into the moment.